Welcome back to my channel. Thanks for tuning in. You are here with Kaw, Styles by Her. Today I have a poem for you guys, a Hmong poem, and I just thought I'd share with you guys. And so zoo siab hais tias nej tseem muaj nej lub sij hawm lub caij nyoog tig los nrog kuv nyob nrog kuv tham thiab. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj poem los yog ib zaj paj huam yuav hais rau nej txhua leej txhua tus mloog. Zaj paj huam no kuv muab los ntawm ib tug niam neeb, nws lub npe hu ua Sarah Lee. Nws yog ib tug niam neeb uas kuj muaj txwj muaj ci, xav hais tias los kho peb ib tsoom neeg, haiv neeg Hmoob yom. Nws tej txwj tej ci no nws muab nthuav pub rau peb txhua leej txhua tus mloog, peb txhua leej txhua tus kawm. Nws zaj uas poem no nws muab hais raws li kev neeb kev yaig, tab sis hnub no kuv muab nws cov lus kho me ntsis, nws lub tswv yim, kuv muab ntawm nws lub tswv yim los kuv muab los kho me ntsis hais raws li tib neeg lub neej. Okay, so kuv thov ua tsaug rau peb tus niam neeb Sarah Lee, nws muaj lub tswv yim no, thiab ces kuv muab los ntxiv, kuv cov lus los ntxiv thiab kho me ntsis hais raws li lub neej neeg tam sim no. Okay, so nej sim nrog kuv mloog seb nej ho xav li cas. Tab txawm hais tias yog hais tej zaum hais tsis raws li nej lub siab xav qhov ntshaw los nej ho zam lub txim thiab. Nej xav hais tias tej zaum hais lus tsawg tshuav ib yam dab tsi los kom nej sau ntawv tuaj, okay? Sau ntawv tuaj teb kuv, sau ntawv tuaj ntxiv kuv cov lus, los yog nej nyiam qhov twg kuj sau ntawv tuaj hais lus nrog kuv tham thiab. Okay, so nej sib, nej ho nrog kuv mloog thiab. Okay, zaj paj huam pib li no. Nyob rau tiam 21 no, lub ntuj ib txwm qhib muaj kev hlub tso rau ntiaj teb txwm rau ntiaj tug. Lub ntuj tig lub ntuj ntxeev, tej txuj tej ci kev hlub ntws los rau yaj ceeb, lub siab lub ntsws kev hlub nrhiav rau muab coob leej ntau tus. Lub siab lub plawv lub ntsws, lub hlwb muaj kab mob kev nkeeg, muaj kev tu siab kev tu saum, kev ceeb kev ntshai. Coob leej ntau tus yuav los pib lub neej ntawm kev hlub. Tiam sis 10 leej pib lub neej tsuas yog peb leeg thiaj li tsheej nws lub neej. 10 leej muaj me tub me ntxhais me nyuam, tiam sis peb leeg thiaj li yuav yoog raws nws kev hlub lub neej kom zoo. 10 leej muaj lub neej, tiam sis peb leeg thiaj li yuav qhib tau raws nws lub zais muag. 10 leej qhib txuj los yog peb leeg thiaj li nto ntuj ua lub neej tsheej xwb. 10 leej sawv ua lub neej los tsuas yog peb leeg thiaj li yuav tau sawv paub ua lub neej kom txog hnub laus. Ho yog vim li cas? Nej sim nrog kuv mloog seb lub tswv yim no nej ho muab ntxiv li cas, txhab txhais rau lub neej yog zoo li cas. Kuv zoo siab txais tos nej cov lus teb lus sau ntawv tuaj. Okay, and zoo siab hais tias nej tseem muab nej lub sij hawm lub caij nyoog tig los nrog kuv nyob nrog kuv tham thiab. Peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm.